Junta, building better Africa. Tikulandireni Amalawi konse kumene muli maka nthawi ino yakummawa inetu ndadza ndi nkhani yokhudzana kulimbana kukokana pakati pa makansala komanso ma MP. Anthu amenewa akuvutana kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi CDF. Monga mukumbukira sabata yapitayo kuna zabuka nkhani yonena kuti president akana kusayinira nkhani kapena kuti ndalama za CDF kuti zipita kwa ma MP. Kwa amene ndiye mkokekoke amene alipo pakali pano pakati pa ma MP ndi makhansala. Ndiye dzulo kunali ndithu mkumano amene kunachitika ndithu kunzuzu pamene amakambirana zokhudzana budget ndithu. Ndipo mu budget imene amakambiranayo inali yokhudzananso ndi ndalama zimenezi za CDF imakhudzidwa nawo ndithu. Ndipo mkatikati mwakemo kunali mkuluyu tumuti Jomo. Mkulu amene wawawasa kwambiri pa ground, mkulu amene akuonesa kuti iyeyu anakonzekadi kuti afuna khale otumikira Blantyre ndipo akutumikira bwino ambiri akumutama. Muri dzulolo anakhala nayo nthawi mpata ndithu olankhula zokhudzana ndi ndalama za CDF zimenezi. Kuwauza ndithu a minister finance zokhudzana ndi ndalamazi kuti inutu kumeneko ku parliamentiko mukamakambirana zokhudzana ndi ndalama zimenezi muzidzionera kuti ifenso tinako kuthekera komaongolera chinthu chimenechi. Chinthuchi ndi chabe chopangira chitukuko osati zowalirana iyayi. Motero mutilole bwanji ife tigwire ntchito bwinobwino kuti zinthuzi tidziyendesa. Koma zoti pakhale kukokana mkokenkoke ameneyi satipindulira ngati Amalawi. Nemo osafuna kutayani nthawi poti ndakudyerani kale nthawiyo. Tamverani mmene mwambo unaliri kuyambira pa mayambiriro mpakana pa mapeto pomwe amalankhula meya aku Blantyre Jomo. I want to thank the minister for this initiative. And we know you are a minister who understands what is on the ground. But allow me to speak in Chichewa so that my people will listen what I'll speak. Because this program bwana anthu ambiri akuionera ndiye tikakhala timangolankhula zizungu ena samva nawo iye. Bwana minister, choyambirira ndingofuna ndikepo input ina yachi yonena kuti dziko la Malawi lino we are good on planning, we are not good on actions. Then kukhulupirira mukhala minister nchifukwa president anakukhulupirira mukhale minister wa actions zinthu ziyambe kuchitika. China ndinamvapo ina aja analankhula za msewu wa Kalonga. Bwana simungaganizire kuti msewu wa Kalonga kuti kukalonga takhala ndi modern market. Kuti anzatu saku Tanzania zichokera ku Tanzania kuzagula zinthu pa Kalonga paja. Munanena apo mpanali fusweni aje munanena kuti njira ziti zomwe tingapange kuti tizipeza ndalama. Njira ina ndimene kukalonga kuja bwana kuti chuma chambiri chomwe chingatithandizire. Ndiye mukapanga budget mutayikapo modern market kukalonga tizakhaonia dira. But another issue that I want to say is there's no fight between councillors and MPs. We councillors will not fight. Koma chinthu ichi muchisatire mwenerera bwana. There is a gap between MPs and councillors. MP is receiving 6 million, councillor is receiving 150. Funso omwe munafunsa ija bwana inunso ndikufunsani ngati MP. Kodi ndalama zomwe malandira zimachokera kuti? If you are saying kuti councillor akasake ndalama zoti azilandira. Funso imene mukakafunsa parliament mukazifunseso. You need to think about us. Us as councillors bwana ndomwe timakhala ndi wanthu. Pomwe timakhala ndi wanthu taonani bwana. Pomwe mukupanga plan bwana. Bwana EPM abwanizeru zabwino. Kwa mukapanga budget tikufuna kuti tipeze ndalama. Koma mwikepo magali moto aja anapempha magali moto anthu ine ndikuwuzani kuti zinyalala bwana magali moto azinyalala gulidwe kuti Malawi uno akhale okomera wina aliyense. Bwana kansala kawani 50 kaja komwe mwanena apa bwana.
maliro everyday china chilichonse everyday ndiyo apapa kukunenedwa ndalama ya CDF ngati simunganizira ndichifaka amakakamira kuti akakhale MP ndikufuna mtenge mawawa bwana ife makasazi sife adani ama MP loto lathu ngati nesindiloto kukhala MP koma zomwe zimatiwawa ma MP mazikundikira kwambiri. You want everything to be yours. We need to change the mindset. When we are talking about changing the mindset, ifeso akulu omwe tili maudindo bwana, we need to change. Ifetu tili pano titi green sheet yotumikira Malawi, and I promise bwana, ine ngati president wa Maga, I'll try my best kuti pakati pakasa ndi MP pasakhale udani. Komanso pakati pa ma DCs bwana ajana fotokoza za ma CEO ndi ma DC bwana magalimoto kama nina sama flota onekere kuti ndochita bwino kapena ndi madolo iya akungofuna sinu yo ma MP bwana muli ndi galimoto lumagula za magalimoto zodula kulowa duty free ndeka salatu akunena kuti osienta yeka mumpase kona iso duty free mene mapangira ma MP wa ndizoma kudandaula komanso ma DC athu bwana alibe magalimoto eni kuti akuzothamangira ku event inaje ngati panopo mmene zikukuchitikira zinthu mmene zikuonongekera kuti akafike kumene koko bwana ndipo vuta taona mmene kuli kunkhota taona mmene kuli kukalonga ola anthu akukalonga mwabwera muno kuti ayende afike pano bwana kuti muone galimoto yake omwe ayendera mumva chisoni kwina ako bwana ndikumana nanu face to face ino ndi ineyo koma ndi chikhulupiriro kunena kuti bwana a Professor Arthur Peter Mutharika afuna dziko lino lipite pasogolo poma afuna lipite pasogolo wina aliyense moyo wake usinthe tisakhale chimozimozi inuyo ngati mtsogoleri bwana tikuziwa zoti mutiganizira kasale kakasala kakwere komanso magalimoto bwana ola zinyala ine ndikulimbikira pa ine popo ndabwera muno muzuzu ndikufuna ndikumane ndi azinzanga muno bwana poma kunena kuti tisinthe zimene zozo ziyambire kwa inuyo ngati aminister azachuma zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri your lordship. Having those tamva zimene ziyankhulidwazo and imene nanene naso muchionera kuti ifeyo nda ku Ministry of Local Government tukukambirana pa number of things zoti zichitike at council level zokhuzana ndi CDF pali nkhani zoyang'anaso ma conditions of service zilipo zimenezonso pali nkhani zobweretsa timati ma guidelines ndondomeko zoti tizichitira zinthu kuti pakhale impact tikuyang'anaso zimenezonso ndiye sikuti mukulakwisa iya zimenezo zotamva kupita patsogolo ndithu tizizitenga tizizikambirana pakakhala kuti ufunikira kuti tikuyitanani tikhala pansi and come up with one common goal. Zikoma kwambiri.